Mwohn mehkoaros, I men wia ei tungoal kaping ong Samatail Koht pwehki sapwellime loalopwoat, sapwellime limpoak me mweidohng kitail en pil kak konehdi wadepen ehu rahn oh kin medemedewe pereperenki sapwellime kalahngan me sansalohng kitail rahnwet. I kamehlele me nan UCC de wasa lepwulaud nan sampah celebrate mehlel aio. Kitail mihmi nan irairen kataman dahme Koht kasalehiong kitail duwen sapwellime limpoak rehn sapwellime Iehros Sises Krais. Eri kalahngan kihong Kauno rahnwet e mweidohng ie pwe I men keieu koasoia de share nan Keieun Korint 11, iretikitik 4 kohdi, a komw kak doaropwe iretikitik 1 kohla. Kapingahki Koht pwehki nan wasahn kaweid et me tohto medemedewe ma kelisarop ko kaudok. Aleluia. Ke uhwongadahr de ke kahngohdiong Kauno. Ekei medemedewe me ke sohte kak, lih akan sohte kak en sohte koduhpwel ni arail pahn kapakap oh share mahsen en Koht. Dene pil duwehte ohl akan, ke sohte kak kin lisarop nan lokaiahn Pohnpeio, a kak kapakap de share mahsen en Koht. Ih me keieu me se pahn point out rahnwet, pwe ma komwi emen me kin iang teng nan soangen wiepe wet de madamadau wet, a I men komwi en dehr tehk. Aleluia. Komwi en dehr tehk de nohk tengala, aleluia, nan information de dahme ntingdier. A kitail anahne tehk the revelation of the word. Dahme uhdahn Pohl songosong en kaweidki irail souleng en Korint kan, me pidada, pwe dene ma ohl emen pahn lisarop ahpw kapakap oh pouse mahsen en Koht, e kihsang waun Krais. Dene ma lih emen pahn sohte koduhpwel kapakap oh pouse mahsen en Koht, e kihsang waun eh pwoud. Ia me kitail kesempwalki mwomwo? Dahme kitail kesempwalki? Mwomwen atail wauneki ma ngehi lih, ia mwomwen ei wauneki ei pwoud? En mwomwo, I en koduhpwel, kapahrek pwe I dehr kamwomwsuwedi de kasohwawih ei pwoud. Ahpw me mourki mouren uhwong ansou koaros sohte peikiong. Aleluia. Eri, I men kitail en kapakap mahs, mwohn atail pahn doula kitail en kak ehupene omw pwoson en iang ie, pwe kitail dehr kilang the written word. Aleluia. De kilang dahme ntingdier, ahpw kitail anahne kilang the revelation of the word. Dahme Pohl songosong en koasoiaiong ohl en Korint kan, oh lih en Korint kan, me ong kitail rahnwet, pwe I kamehlele mie me koasoiahki e kilang ie lisarop ni ansou mehla kan, ni ei kapakap, kompoakepahi. Kapinga Koht, I men ahmw pwoson en patehng ahiet, kitail ehupene nan dahme I wie koasokoasoiahu, pwe kitail dehr kilang ma I lisarop oh ngehi kapakap de share mahsen en Koht, I kihsangehr waun Koht, de I kihsangehr lingan en Kauno. Aleluia. A ia katepen ei pahn nda, ia katepen ei pahn kihsang lisaropo, ahpw ei koasoi oh ei mwekid sohte kasalehda ei wauneki Koht? Ia katepen lih emen e pahn nannantihong koduhpwel pwehn kapahrengki mahsen en Koht de kapakap, ahpw koasoandi pwukat pahn kihsang e kasalehda wauneki eh pwoud? Kapinga Koht. Pwehki ma kita kak kilang nan mouren pwoson me Sara wadohng kita, Sara kin likwerihki eh pwoud, ei kaun, ei kaun. A mwein ma kowe liemen ke sohte kak likwerihki omw pwoud ei kaun. Ma kowe lien Pohnpei men, ke pahn apwalki likwerihki omw pwoud en ohlen ei kaun. Ahpw ni ansowohte, kita pil kapwuredohng kita me Pwuhk Sarawi mahsanih me kita me lih, aramas me lih, a Koht me ohl, me nan wasaht koasoia ohl emen me kapakap oh kapahrengki mahsen en Koht ahpw lisoarop, e kihsang waun Krais. Kapinga Koht. Pwehki ata wauneki Koht sohte mihmi ni mwohmw, ahpw en mihmi ni sansal ni ata mwekid oh ata koasoi. Soahng da me kita lisoaropi nan mour wet, me kerempwa, me kedirapwa ata mour en kasalehda ata wauneki ata pwoudo Koht. Soahng da me kedirapwa ata madamadau me kita pahn kak kahdaneki lisoarop de koduwel. Pwehki nan wasaht kadkadehde me ohl akan anahne dehr lisoarop ni ansou me irail kapakap oh irail share mahsen en Koht. Pwehki ohl akan me wia lingan en Krais. A lih akan, re uhdahn pil anahne koduwel ni ansou me re pahn kapakap, pil share mahsen en Koht. Pwe ma re pahn sohte koduwel, a re kihsang lingan en arail pwoud kan, ohl akan, de kihsang arail kasalehda wauneki ohl akan. Kapinga Koht, pwehki nan wasaht e kesempwal ong kita nan iralaud et, Koht iretikitik kat anahne kesempwalki tehk mwahu. Pwehki I pahn wadohng kita nan iretikitik 27. Koht me mahsanih, eri mehmen me kin tungoale sapwellimen Kauno pilawa de iang nim sapwellime dahlen wain ni soangen tiahk ehu me sohte wauneki Kauno, e pahn dipada ong kahlepe oh ntahn Kauno. Ih me konehngki emenemen kumwail koaros en kasawih pein ih oh mwuhr e ahpw pahn iang tungoale pilawa wet oh nim dahl wet. Pwe me sohte kin wehwehki kahlepen Kauno ni e kin iang tungoale pilawa wet oh nim dahl wet, e kin tungoalehla oh nimala kadeik ong pein ih. Ih me kahrehda soangen soumwahu oh luwet tohto mie rehmwail, oh ih me ekei mehkila. Ma kitail pahn kasawih mahs pein kitail, kitail sohte pahn pakadeikada rehn Koht. Amen. Nan keieuo koasokoasoia mwomwen ata wauneki Krais oh kesempwalki ata pwoud ohl akan, me I kapwurehdo kitail koaros aramas me lih. Ia mwomwen ata pahn kasalehda ata wauneki Koht? Kaidehkin wauneki Koht, iang kamadipw sarawi, alahle dahlo, wasaht koasoia emenemen anahne kasawih mahs pein ih. Pwehki me tohto alealeiong irail ahpw sohte wehwehki me irail kangkangala kaparail. Pwehki arail aleale weliepen kahlapo, weliepen ntao, ahpw sohte kesempwalki arail mour en kasalehda arail wauneki Kauno. Pwehki I medemedewe me ei pwukoa de ei pelien lamalam kak komouriehla. Ahpw mwohn atail ale kamadipw sarawio, pilawao, oh weliepen ntao, dene kita en kasawih mahs pein kita. Kita anahne mahs pein kita. Dahme tengala nan ata madamadau? Dahme kaukawe ata mouren ehuehu Kauno? Pwehki pak tohto kita kak kilang me aramas akan medemedewe me ma I lukehiong komwi alehda Krais, komw wahdo pelien lamalam, e piriong nan prohs. Ahpw iei me wasaht koasokoasoia, aramas anahne mahs Krais, lukehiong Krais nan arail mour, mwohn arail pahn ale kahlepen Krais, de weliepen kahlepen Krais, oh weliepen ntahn Krais. Kaidehkin ien kihsang ei lisoaropen, ahpw sohte peikiong, sohte wauneki Kauno. Iei me wasaht koasokoasoia me ohl akan de lih akan anahne kihsang dahme kin kasalehda mwomwen arail sohte kin wauneki Kauno. Aramas anahne kihsang irail pwehki I pahn nda me wauneki Kauno iei peikiong sapwellime mahsen. Takihla, I men koasoiahng kapwan Sara, ansou koaros e kin likwerihki eh pwoud, ei kaun, ei kaun. A mwein komwi oh ngehi sohte men kelingana ata pwoud. Pwehki ohl akan, iei me wasaht mahsanih me arail pwukoa, ren kak kelingana Kaun Sises Krais. Ia mwomwen lih akan e kasalehda arail wauneki arail pwoud kan? Wasaht koasoia ni arail kin koduhpwel kapakap oh sehr mahsen en Koht. A ia duwen ma I koduhpwel oh kapakap de sehr mahsen en Koht, ahpw ei pwoud ohlo peki rehi mehkot me I en wia, I kahng? Ia duwen ma I nannantiong koduhpwel rahn koaros pwe I en kak kasalehda ei wauneki ei pwoud, ahpw ei pwoud wia mehkot mwahl rehi? Ia duwen ma I nannantiong koduhpwel pwe I en kasalehda lingen en ei pwoud, ahpw sohte kasalehda mour ehu me duwehte Sara ni eh koasoi? E kin koasoia, ei kaun. I sohte wehwehki ma ke sou kin suwedki, kelingeringerki, ken likwerihki omw pwouden ei kaun. Nan ata mour, ma kitail kak likwerihki ata pwoud ei kaun. Ieremen likilikwerihki ei pwoud ei kaun kisin koasoi, kisin mwotomwot, ansou mwotomwot. Ahpw pilada kesempwalki ohl akan me duwehte kitail aramas, dehr likwerihki Koht ei kaun, ahpw sohte wauneki ni wiewia. I dehr likwerihki ahi Koht ei kaun, ahpw wiewia pein ahi koasoandi. Kapinga Koht, pwehki ma komwi emen me kin iang kelingeringerki, pwehki medemedewe dahme I ntingdi iet, me ohl anahne kihsang lisoarop mwohn arail pahn kapakap oh sehr mahsen en Koht, pwe re dehr kihsang lingen en Kauno, re dehr kihsang waun Krais. Lingen en Kauno sohte mihmi ni lisoaropo. Mendahte uhk, lingen en Kauno mihmi ni ahmw koasoi oh ahmw mwekid. Lih akan pwe ren kak kasalehda lingen en arail pwoud, kaidehkin koduhpwelo. Ahpw anahne kihsang mehkot me dahme koduhpwal uhk, medemedewehn lien Pohnpei, medemedewehn kahng uhdi, de medemedewehn uhwong, ke sou wiahki me kowe ahi kaun, ke sou wiahki me I mesek uhk. Aleluia. Kesempwal kitail en kak pil kitail wasaht oh tehk mwahu. Ke dehr tehk dahme I ntingdio, ahpw ih me I koasoia, kaudiahlpen dahme I ntingdio, dahme kesempwal ohl akan me wia moangen peneinei, dahme re uhdahn anahne kesihnenda powe. I en koasoiahte mahsen en Koht, I en kapakap mwohn aramas me kesempwal, ahpw wiewia pein ahi koasoandi. De I en kasalehda lingen en Kauno ni ahi koasoi oh ni ahi mwekid, me uhd kapwurehdo kairakidi ohl akan iet me kumwail pahn wia, kumwail en kak kasalehda lingen en Krais. Oh lih akan iet me kumwail pahn wia pwe kumwail en kasalehda lingen en amwail pwoud kan. Ia katepen I en kodkoduhpwel? Ia katepen I en kodkoduhpwel ahpw sapeik? Ia katepen ei kodkoduhpwel wie kapakap de sehr mahsen en Koht, ahpw ei pwoud duwehte ngehi me kaun? Kapinga Koht. Ia katepen ei pahn kapakap reirei, popohse mahsen en Koht, ahpw ei pwoud ngehi me kaun? I koasokoasoiong lih akan ansou wet. Pwehki tepel wie doadoahngki soahng ehu me wukdeklahr. Me duwehte lih akan songosong en kaunda arail pwoud kan. Ahpw soh, kompoakepahi, soh. Omw koasoi, omw mwekid en kasalehda lingan en omw pwoud, ni omw koasoi, omw wauneki omw pwoud. Pwe iei kupwuren Koht. Ohl akan en kak kasalehda lingan en Krais sang ni arail momourki mour mwakelekel. Pilada pwe ren poakohng arail pwoud kan. Pilada pwe ren koasoien kapaiada aramas kan. Pilada pwe ren kadehde lingan en Koht sang ni arail mwekid. Kaidehkin ma I kihsang ei lisoaropo, a iei ansou me I kasalehda lingan en Koht. Iei me I kasalehda ei kin wauneki Kauno. Ong kitail kesempwal pwe I koasoia me mahwen laud e wiewiawi nan paliwar ehu. Me kitail anahne tehk mwahu. Pwehki me I koasoia me mahsen en Koht e sohte mengei. Rahn Sarawi nekiero, kitail rongorong mahsen en Koht me Piter, peinakapwo koasoia me e kin iang doadoahk tepeles oh kihkihong aramas kan information en wasa kan me re pahn duh nan madol ietken kan. Wasahn duh kan ietkan, a dene, pein ngehi pil saik kohla wasao. Ahpw I anahne I en kohlahr mwo pwe I en kak koasoia pwe kidelepen aramas koasokoasoia the written word. Ahpw kitail koaros anahne the revelation of the word. Kitail pahn alehdi kaudiahl sang ni atail pahn pedolong wasao me Sises mahsanih, sohte me kak pedolong nan wehio ma sohte pilada kahk en peik. Pwehki Sises mahsanihong Nikodihmos nan Sohn 3. Nikodihmos pwuriamweiki soahng kan me kilikilang dahme Sises wiewia. Nikodihmos experience kadehde mahsen en Koht. Koahiengki kawehwehiong aramas kan ia kupwuren Koht. Kawehwehdi kosonned kan. Soun kaweid en mehn Suhs kan. Ahpw kohdo rehn Sises pwohng ehu oh kalelapak reh, se ese me komw pekederdo sang rehn Koht. Se ese. Mwein kitail koaros ese ihs Koht menet. Mwein kitail koaros kin padahngki mehlel en Koht menet. Kitail koaros celebrate Koht menet me wia aramasla nan wihk wet. Me duwehte Nikodihmos e koasoia, se ese. Me sohte me kak wia soahng pwukan ma Koht sohte ieiang komwi. Sises mahsanih, Nikodihmos, I ndaiong uhk ni mehlel. Se uhdahte pwilikihda me kitail me Nikodihmos me Sises mahmahsanihong kitail. Sohte me kak pedolong nan wehin Koht ma sohte peikiong mahsen en Koht. Sohte me kak pedolong nan wehin Koht me Sises mahsanih ma sohte pahn ipwiki pihl oh Ngehn Sarawi. Ni ansou me I kalelapak rehn aramas akan, ke pepdaisehr? Aramas akan koasoia, eng. Kitail anahne kesempwalki pwehki ma Sises mahsanih me kitail sohte kak pedolong nan wehin Koht ma kitail sohte ipwiki pihl oh Ngehn Sarawi. Pihlo, ni atail pepdaisla, e wia kasalepen koluhlahn mas loalatail. Kaidehkin paliu. Kasalepen koluhlahn aramas emen. Ngehn Sarawi sohte kak pedolong, sohte kak ipwidiong nan atail mour ma kitail sohte koluhla. Aleluia. Kitail koaros anahne koluhla oh weliakapwala. Oh pepdaiski pihl kasalepen repent. Oh lukehiong Krais en ketlong nan atail mour. Pwe kitail dehr celebrate wihk et, kadehde mahsen en Koht, kitail katiasang wehin Koht. Me duwehte Nikodihmos. Sises mahsanihong Nikodihmos, palingehn kin ipwidisang ngehn oh paliuduk kin ipwidisang aramas. Uhpene wet wiewiawi me pein Koht kadehdehiong Repeka me wehi riau kin uhpene nan kapehdomwen. Ma kitail pahn kohla nan, aleluia, nan Senesis 25, iretikitik 23. Pein Koht mahsanihong Repeka, wehi riau me uhpene nan paliweromwen. Ehu pahn kehlail sang ehu, oh me laudo pahn uhpah me tikitiko. Alehdi mwahu dahme Koht pahn mahsanih. Wehi riau, Esau oh Jacob me mihmi nan kapehden Repeka. Esau me ipwidi mahs, a Jacob me ipwidi mwurin Esau. Mpweriu mwo. A Koht mahsanih mwohn ara ipwidi, re saik wiahda mehkot mwahu de mehkot suwed. A Koht mahsanihong Repeka me wehi riau me uhiuhpene, ahpw me laudo pahn uhpah me tikitiko. A kitail pwurala nan Genesis 21, iretikitik 9 kohdi. Duwen Sara e kilangada nan lokaiahn wai o, dene e kilangada Esau kupwur mahk. Aleluia. E kilangada Ismail eh wiewia kawa Aisek. I eri ndaiong Apraam, kaserehla Ismail ie nohno, pwe Ismail sohte pahn iang sohsohki en Aisek eh sohso. Apraam nsensuwedki pwe uhdahn ah seri Ismail. A Koht mahsanihong Apraam, kapwaiada dahme lih en koasoiahn. Iei kupwuren Koht ong kitail nan iretikitik 25 o, dene me lauden pahn uhpah me tikitiken. Ahpw ansou da me laudo kak uhpah me tikitiko? Pwe wehi riau mahmahwenpene. Ihs me ke perenki, ihs me ke kin kamwenge, ih me kehlail. Ahpw ansou koaros atail momourki mouren me laudo, Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail nan Rom me kin wia imwintihti en Koht. Aleluia. Kahrehda kitail anahne kesempwalki peikiong mahsen en Koht, pwehki Sises pilada en peikiong Koht oh lel ni lohpwuo, me kahrehiong komwi oh ngehi eh mourla. A sapeik me kahrehiong kitail aramas pwupwidi, me kasalehiong kitail wahu lap ehu, ni ansou me Koht kapikada Adam oh mahsanih uhdahn mwahu. Ahpw Adam sohla men ehuong Koht, e uhd ehuong tepel. Kahrehiong kitail aramas kahpwal laud oh wahu lap ehu nanpwungen kitail oh Koht. Kahrehda mahsen en Koht ni e kohdo, e mi pohn pelien takai, e mi nan kohpwa, oh sohte me kak pedolongla wasao likin samworo lapalapohte, me kin kak pedolong wasao pak ehu nan pahr ehu. Ahpw e kin wa nta, ntahn mahn, pwehn tomwki pein dipe oh dipen aramas akan. Kitail kak kilang nan wasa kahpwalo, wasa me sohte kak me kilenglong, pwe aramas pahn kilenglong re pahn mehla, wasa me kohpwao mie. A kitail kak kilang kalahngan en Koht ong kitail rahnwet. Koht sohte kupwurki sapwellime mahseno en ntinting de mihmi pohn pelien takaio. Kahrehda mwohn Krais eh pahn ipwidi, kosonnedo kapwurpwurlahr. Pwehki Koht kupwurki sapwellime mahseno en aude atail mohngiong. Kitail me wia kohpwao, kohpwa nan kadehde meringo, aramas me wehwehsili. A kohpwa wet me Koht kapikada, kitail me wia kohpwao, oh kitail me pahn wa mahsen en Koht. Koht solahr kupwurki pelien takaio sapwellime mahseno en mihmi powe. Ahpw Koht kupwuradahr nan sapwellime kalahngan nan atail mohngiong me kupwurki mahseno en mihmi loale. Pwe iei wasa me komour pahn mie. Soahng koaros me pahn kohdo rehtail pahn mourla, me duwehte sapwellime kohpwahn inowo, soahng riau me mihmi wasao, iei mana oh en Aaron eh sokono. Mana, ni ansou me Koht kamwerehdi mana pwehn apwalih mehn Israel, Koht mahsanih moange pahn rikada paun 6 iten rahn ehu. Ni ansou me irail kin mehwo, rikada tohtohla, irail pweidi manda ohlahr mana. A ni ansou me sokon kan de tuhke kan kin palapaldahsang, lopdahsang pohn pwehl, e mehla. Ahpw soahng riau wet ni e kohdiong pohn kohpwao de nan kohpwao, tuhke me paladahsang nan pwehlo pwurehng bounce. There is a life in the word. Hallelujah. Kitail anahne kesempwalki mana me kin pweidi manda ohlao, Sounpar, sounpar mihmi nan kohpwahu. E momour. Koht kupwurki mahseno en uhd mihla nan atail mohngiong. Mahsen en komour me kitail anahne. Ni atail pahn dirki, dahme kadire atail mohngiong, ih me kitail pahn koasoiahwei. Eri me kitail pahn kilikilangete dahme ntingdiet, oh padapadahngki dahme ntingdiet, kitail uhdahn anahne the revelation. Ihs me kak kihong kitail Ngehn Sarawi mihmi limwahta? Peki Ngehn Sarawi. Pwehki nan wasa keriau me wadokodohng kitail nan iralaud 11, iretikitik 27, e kadehdehiong kitail me tohto soumwahulahr oh mehkilahr pwehki arail alehlehiong irail pilawa sarawio oh weliepen ntahn Krais ni soangen mwomw ehu me re sohte wehwehki. Kompoakepahi, ni ansou me kitail lukehiong Krais atail mour, atail mour mwakelekella. Ni ansou me kitail kohla pepdaisla, dipete koaros widoudahr. Ahpw kitail kang pwe kitail pepdaisehr ni atail mwein sounpar 12, me kitail kahdaneki souleng kapw, ahpw pepdais e wia kasalepen koluhla. Nan Rom 6 kadehde me ni ansou me kitail patehng Sises nan sapwellime pwoula, ni ansou me kitail pepdaisla, kitail iang ih pwoula. Me wehwehki ihs kitail me koasokoasoia me Sara ndaiong Apraam en kasarehla Ismail. Iei ansouo me pakasarla, e mehla. Ahpw sohte wehwehki me dohseli dehr, ahpw kitail kak kilang me pwoson kelehpw me kin kaperen Kauno. Alualu kohwei, pereperen kohwei. Pwe kitail ese me inoun Koht ong kitail, the covenant living God, me inoukihong kitail me sohte pahn mweisang kitail. Eri kahng koaros kitail anahne kak en peik, pilada mahsen en Koht pwe kitail en peikiong. Pwehki Adam sapeik me kahrehiong kitail aramas kahpwal laud. Ahpw limpoak en Koht ni eh mweidala sapwellime Iehros Sises Krais. Aleluia. Weliandi nan dewetao, mwohndiong nan dewetao. Aramas kan wie lahlahwe, aramas kan kandipih silangih, aramas kan pohr, aramas kan, aleluia. Pailet idek reh, sohte mehkot ke kak koasoia me ni ansou me ke wie rongorong soangen kadip pwukat. Sises sohte sapeng. Sises kak koasoia soahng laud, ahpw e sohte sapeng. A komwi oh ngehi, ni ansou me kitail kin sohpai kahpwal, kitail kin kesihnenda kadehde ihs kitail. A kitail sohte mweidohng Koht en wia sounkadehde. Mweidohng Koht en peikin kitail. Mweidohng Koht en kadehde oh mahsanih, good and faithful servant. Ni ansou me kitail uhda wia mehn kadehde, kehlail kitail kihsangehr doadoahk en Kauno. Pwe kitail anahne aramas kan en kilang me kitail pwung, de rong me kitail pwung. A Sises mweidala. Sises mweidala soahng koaros pwehki e poakohng komwi oh ngehi. Lel ni lohpwuo, me kitail pahn kilang nan Kadehde Mering, wasa kesempwal kamasepwehk, wasa me kohpwahu mihmi ie, e wiahla wasahn kapai ong kitail. Ni ansou me Sises pwoula ni lohpwuo, komw nek doaropwe ih nan Mark 15, iretikitik 25, aleluia, kohdi lel 39. Atail Koht, ni eh ketido wia aramasla, wiahla aramas dipan emen, pwe kitail en kak alehda sapwellime mour mwakelekel. E manaman lel ni lohpwuo, manaman lel ni eh iasada, manaman. I pahn oaralapihte, ke nek wadek kesempwalpen wasao. I pahn kihong uhk pwe koasoia ahpw kadiasang ire, ke nek kelehpwla ko wadek. Mark 15, 25 kohdi lel 39. Dahme kahrehda mehn Rom men me koasoia wasaht, mehlelte me sapwellimen Koht me menet. A irail samworo kau wie lahlahwe, irail tohndoadoahk en Kauno, nan imw sarawio wie lahlahwe Sises. E kapitala ekei, a e sohte kak kapitala pein ih. Ahpw mehn likio me kadehde mehlelte me sapwellimen Koht me menet. Pwehki ni ansou, I pahn nda me mehn Rom, irail me soun kalohpwuwehla aramas. Irail experience soangen aramas kan me kin lohpwuwehla oh irail mehla. Ahpw e koasoia me mehlelte me sapwellimen Koht me menet. Sang ni eh rong, ni eh sohsohpai lohpwuo, oh rong Sises eh mahsanih, I mweidohng ngehniet nanlihmomwi kan. Ansouo, iei ansou me mehla. Pwuhk Sarawi kadehde me iei ansou me kamatauldi tapwi. Sounpeio koasoia me mehlelte me sapwellimen Koht me menet, pwehki e wehwehki arail kin kalohpwuwehla aramas. Dene me keieun luwet kin momourki awa 13. A Sises, awa 6 a mehla. Kuloak 9 me re kalohpwuwehla Sises. A kuloak 3 mwurin souwaso me kadarala ngehni. Samworo lapalap kau kohla oh ndaiong Paileto, kadarala sounpei pwe ren silehdi sousouo. Pwe mwersuwedo koasoia me ni rahn kesiluh e pahn iasada. Dene, wereng kau de kohdo oh pirapahsang de wahsang kahlap ehu, irail koasoia me Sises iasada. Sounpei 16 me kohla sile sousouo nipwongo. Ni ansou me maraino dakerirailda, ni menseng en rahn sarawio me Sises iasada. Pwehki ni eh pwoula rahn Nialemo oh serdi, I sohte wehwehki kuloak depe serdi, ahpw re koasoia me ren kihdihsang ni lohpwuo, pwe de konehdi rahn en Sapad. Pwehki en mehn Suhs ko, rahn sarawi lapalap iei rahn Kauno. Oh rahn Kauno pwe tepda wadawad ni soutik en Nialemo kuloak 6. Kahrehda re anahnehr kihsang Sises ni lohpwuo mwohn kuloak 6, mwohn rahn en Sapad. Ni ansou me irail kihdihsang Sises ni lohpwuo oh kihlong nan sousou ehu me kitail koaros wehwehki, oh katapwurehiong lapalahn takai ehu, oh kihong nein nanmwarkio rihngo en stampihla sousouo, takaio, pwe aramas sewese katapwurehsang takaio. Ni ansou me tohnlengo ketihdo ni sohrahno, marain ehu dakerada wasao, me sounpei kau pwupwidi me Pwuhk Sarawi mahsanih me duwehte aramas mehla kei. Ni ansou me lih akau kokohdohng ni sousouo ni sohrahno, pwe ren kohdohng keiehki Sises lehn wai pwohmwahu kan me irail pwaindahr. Kalkalapak nanpwungarail, ihs me pahn sewese kitail pwehn katapwurehsang takaio? Aleluia. Sohte wehwehki me takaio kohsang pwe Sises sohte kak pedoisang nan sousouo pwe takaio perepere sousouo. Sises manaman. E kak uhdahte pedoi. Ahpw aramas en kadehde me nan sousouo solahr me mi wasao. Ni ansou me lih ako kohkohdo, sounpei kau me pwupwidi irail pil pwoulda tenge nan kahnihmwo. Ih me I nda me kalohkpen me Sises likamwpwoat me iasada, e tieng mwohn kalohkpen me Sises iasadahr. Ni ansou me sounpei kau tangalongala nan kahnihmwo, inenla rehn samworo lapalap kau, koasoiaiong samworo kau me mehlel pwoat Sises iasadahr. Samworo lapalap kau mwahl dehr mwesei, oh kihong irail, Pwuhk Sarawi kadehde me wehn lapalahn mwohni e pahn re kihong sounpei kau, oh koasoiaiong sounpei kau ren kohla kalohki me re pemeir pwohng. A wereng kau kohdo kawaisang kahlepen Sises. Kahrehda uhpene wet wiewiawi leledo rahnwet, ekei kamehlele, ekei kalikamwe. Ahpw tehk, ihs me wia koasoandi wet? Kaidehkin mehliki kau. Sounpei kau kohdo kadehde me Sises iasadahr. A samworo lapalap kau me mihmi nan imw sarawio ndaiong irail ren kihpene ewarail oh kihong irail wehin mwohni ieu, kumwail kohwei oh padahkihong aramas akan nan kahnimw kan me pwung se me meir. A wahnpoaron kau kohdo kawaisang kahlepen Sises. Ni ansou me re tangatang kolongala nan kahnimwo, iei ansouo me lih kau lel ni sousou. Ni ansou me re kalohkier me likamw pwoat me Sises iasadahr, iei ansou me lih kau lel rehn wahnpoaron kau oh koasoiaiong irail me Sises ieias. Aleluia. Mehlehiong Piter, Sohn, e tange sousouo. Kapinga Koht. Nan wasahn wadawad kitail kak kilang me ni ansou me Sises ketiket ni lohpwuo, ni ansou me ntao keredi oh lel nan pwehlo, me kahrehiong wasa kamasepwehko, nan wasa sarawi sarawi ehu, wasa me kohpwau kin mihmi ehu, kahdango teipeseng. Me elehiong komwi oh ngehi sohte lipilipil mehmen me kamehlele kak pedolongala wasa me kosonnedo, me kamasepwehko nan kadehde mering. Limpoak en Koht ritingehng sang wenihmw kapw ehu, wenihmw en komour. Aleluia. Wasahn alehdi kaudiahl, wasahn alehdi manaman en Koht. Iei wasahn alehdi mwahula, iei wasahn alehdi kehlail. Nan wasa kamasepwehko nan kadehde mering, nan wasa sarawi sarawi ehu, limpoak en Koht through sapwellime Iehros Sises Krais ritpesengehr wasao. Kalahngan en Kauno. Kahrehda atail wauneki Koht e dehr mihmi ni lisoarop, e dehr mihmi ni kaduhpwel. Ahpw atail wauneki Koht kitail en kamehlele oh kesihnenda oh kadkadehde limpoak en Koht. Aleluia. Kitail en kak kelingana atail pwoud kan e wia koasoandi en Koht. Kitail en kasalehda ni atail koasoi oh ni atail mwekid. Kitail en kak kelingana de wauneki atail Koht. Kitail anahne kadehde oh mwekidki sapwellime mahsen me pein Koht mahsanih nan Keieun Samuel irelaud 2, iretikitik 30, I pahn waunekihte mehmen me wauneki ie. Maing ko, kompoakepahi ko, atail wauneki Koht dehte mihmi ni atail koasoi. Dehte mihmi masliki de mwomw, likouda mwomw mwahu. Look holy, but not holy, because disobedient. Kalahngan en Kauno. Pwe kitail kak kilang me atail Koht momour lel ni lohpwuo, e pwoula oh kasalehda manaman me sounpeio koasoia mehlelte me sapwellimen Koht memenet. Ni e ketiket nan sousowo. Aleluia. Kasalehda me ih Koht me momour. Aleluia. Me lingan oh sereirailda. I sohte men mihmi nan imw sarawio oh koasokoasoiaiong aramas akan dahme I medemedewe. Ahpw I anahne koasokoasoiaiong aramas akan dahme Koht mahsanih, ihs ngehi. I am fearfully and wonderfully made. I kepikipikda rasehng Koht. Soahng koaros me sapwellimen Koht iei ahi. I kak doadoahngki, sohte wehwehki me I kak lel wasa me Koht lel ie. Ahpw duwen kesempwalpen pwopwoud me I koasokoasoia. Ntahn Sises me pwurehng kapatail kitailpene, Koht oh aramas. Kaidehkin wiepe ieu. Eri kalahngan en Kauno, kitail anahne kesihnenda kehlail oh kadehdehiong aramas duwen Koht menet. Kaidehkin mwomwen atail likou me kasalehda atail wauneki Koht, ahpw atail mwekid oh atail koasoi kasalehda atail wauneki Koht. Kapinga Koht pwehki ansou mwahu kiset me mweidohng kitail. Kalahngan kihong Kauno atail loalopwoat ong Kauno. Kalahngan kihong Kauno pwehki atail paiaudaudpene. Sohte wehwehki me I kakete ndawei mepwukat koaros ie, ahpw kitail en sawaspene nan mour wet pwe ihte ansoun atail sawaspene. Dahme I ese I en share. Dahme komw ese komw share. A kaidehk kitail en uhkipene mwomwen atail ese. Ahi me nda, kitail dehr padahngki de kilangete dahme ntingdi nan pwuhko. Ahpw kitail anahne tehk deeper than that. Pwe I sohte men, I pahn nda, I sohte men mourki soangen mour me Piter wia nan Madiu 16. Koasoi en kaidehn mwamwahl. Aleluia. Ni ansou me Sises mahsanih me e pahn kohla Serusalem, pwe pahn pengpengla oh kamakamala. Piter koasoiaiong, Maing, sang uwen Koht sohte kak mweidohng komwi. A iei ansou me Sises mahsanihong Piter, e sohte mahsanih Piter, kohla mwuri, ahpw e mahsanih tepel, kohla mwuri. Tehk atail madamadau mwohn atail koasoi, pwe kitail koasoia mehkot me mwomwen ngilamwahu ahpw kaidehn kupwuren Koht. Iei Pitero me koasoiaiong Sises, I pahn iang komwi selidi, I pahn iang komwi kamakamala. Iei Pitero me kamamkihla Sises. Iei Pitero me kapwurehdiong nan kedlahs nan dewe oh tang. Without the Holy Spirit, kitail sohte kak kehlail ni atail papah Koht. Without the power of prayer, ni atail wia kapakap me Sises peki rehn Sohn, James oh Piter, kumwail kak iang ie pepehd awa ehu? Dahme re wia? Memeir, ahpw lel ni kahpwalo re tang. Pwe kitail kak kesihnenda kehlail nan kahpwal kan, kitail anahne ansoun kapakap. Kesempwalki atail mour en kapakap. Sises peki at least 1 hour. Ahpw dahme re wia? Re memeir. Aleluia. Sises mahsanih, Ngehn me peik ahpw war me luwet. Kesempwal ong kitail, pwehki dahme Sises wiewia ni ansou me mahsanih mwo, e memeir, soh, kohla wia kapakap. Pwe kitail en kak kehlail nan atail momour en idawehn Kauno, momour en kadkadehde Koht menet, kitail anahne kesihnenda. Keieu, anahne atail time en kapakap. Aleluia. Keriau, kitail anahne pilada peik nan atail mour. Kapinga Koht ni mwotomwot me mihmi wadohng kitail, kakehlaki atail mour. Pwe ke dehr kilangki masliki, a kilang de rong mwekid en Kauno de mahsen en Koht through those who believe him. Kapinga Koht, kihong Kauno kaping koaros, lingan koaros, oh kasapahl kalahngan en kohiong ih. Siohwa Koht, kalahngan en komwi Maing Koht, kapingahkiong komwi Lord Jesus, mahsen, mahsen en komour, mahsen en sewesei kiht, mahsen en kakehlaka aht mour Maing Koht Lapalap. I pwukadahng komwi kuloak wet Maing Sahm, ehupene wet Maing Koht Lapalap, sapwellime mahsen, oh Lord Jesus, I kakap the power of the Holy Spirit and touch every heart. Kamwuterekihda mohngiong kan, pwe sapwellime mahseno en kak poadidi duwehte weren tuhke ehu me poadidi nan mohngiong kan oh en kak wosada oh pweida oh wa tohto. Kalahngan kihong komwi rahnwet ansou mwahu kiset, ehupene kihong komwi aht kaping, kasapahl kalahngan en kohiong komwi kelehpw me limpoak me momour. Aleluia, iei komwi kelehpw Sises Krais, me wia aht Kaun, me wia aht Sounkomour. Amen.